ในการบรรยายครั้งนี้ก็จะได้บรรยายต่อเรื่องสิ่งทั้งปวงเป็นอนัตตาซึ่งยังไม่จบจึงเป็นการบรรยายต่อ In today's talk, we will continue to discuss the topic that all things are anatta, all things are not self, because we did not finish with this the last time. ในครั้งที่แล้วมาได้บรรยายในข้อที่ว่าธาตุทั้งสี่ธาตุทั้งหกเป็นอนัตตาและอายตนะทั้งหกเป็นอนัตตานี่ก็อยากจะพูดซ้ำให้มันติดต่อกันดีให้เป็นที่เข้าใจง่ายอีกครั้งหนึ่ง In the previous talk, we examined how the six dhatus, six elements, are anatta, are not self. And we examined how the six ayatana, the sense media, are also not self. To reestablish the continuity and to examine this more deeply, we would like to continue looking into these things. คำว่าธาตุหรือธาตุอิเลเมนต์นี่มันเป็นคำเก่าแก่มากสังเกตเห็นได้ว่ามีใช้กันทุกชาติทุกภาษาหรือทุกวัฒนธรรมหรือทุกศาสนาจะมีคำว่าธาตุคือธาตุนี่ใช้ถ้ามนุษย์รู้จักสิ่งเหล่านี้กันด้วยกันทุกพวกแล้วก็รู้จักกันในลักษณะที่เรียกว่ามีประโยชน์จึงเป็นสิ่งที่ใช้พูดจากันมาเกี่ยวกับเรื่องธาตุมาจนกระทั่งบัดนี้แม้กระทั่งทางวิทยาศาสตร์ก็มีคำว่าธาตุ It seems that this word or thing, dhatu or element, is very old and is something which human beings have known of for quite some time. And not just in India, it seems that all cultures, every civilization wherever has known of these elements, has considered the elements important. And so we see it turning up in all cultures or religions. And it's something given great importance and something which people have felt that they could receive a lot of benefit from. And so it continues to be of interest even till today, even in modern science. มีข้อพิเศษแปลกที่สุดอีกข้อหนึ่งก็คือว่าในทางพุทธศาสนาโดยเฉพาะนี่มีความหมายของคำว่าธาตุนี่เป็นพิเศษเลยกล่าวอีกอย่างหนึ่งว่าทุกสิ่งไม่ยกเว้นอะไรเป็นธาตุ
เป็นสิ่งที่เรียกว่าธาตุด้วยกันทั้งนั้นแหละไม่ใช่เฉพาะธาตุหกนี่ธาตุหกนี่เอามาเฉพาะให้รู้เรื่องนี้แต่โดยหลักใหญ่ถือว่าทั้งหมดตั้งแต่ต่ำที่สุดจนสูงสุดจนนิพพานนี่ก็เรียกว่าธาตุทั้งนั้นนี่ก็ขอให้รับฟังไว้ก่อนแล้วท่านจะเข้าใจในภายหลังว่าที่ว่าสิ่งทั้งปวงเป็นอนัตตาก็พูดได้ว่าสิ่งทั้งปวงเป็นธาตุทั้งปวงก็เป็นอนัตตาหรือธรรมทั้งปวงก็เป็นอนัตตานี่จะเป็นเรื่องเดียวกันเสียสิ่งทั้งปวงเป็นอนัตตาธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตาธาตุทั้งปวงเป็นอนัตตามีความหมายที่กว้างขวางที่สุดของคำว่าธาตุในพุทธศาสนาให้เราเอามาศึกษากันเป็นพิเศษ6 ธาตุก่อน Now this word element appears in all over the world, but in Buddhism it is given special importance and meaning. In Buddhism we go so far as to say that everything is elements. There isn't anything which isn't merely elements. When we speak of the 6 elements, these are just the 6 basic elements, but that doesn't necessarily include everything. We just use those 6 as the basic examples. But in fact, everything from the lowest to the highest, including even Nibbana, is an element. Everything without exception is an element or is made up of elements. And so we can say that everything is elements. The word dhatu or element is close to another word, the word dhamma, which means thing. We say that all things are elements. That means that all dhammas are dhatus. All dhammas are elements. When we say that all things are not self, that means all dhammas are not self. And in the same way, if all dhammas are elements and all elements are dhammas, then all elements are not self. So the meaning of elements or element dhatu is quite profound. All things are anatta. All dhammas are anatta. All dhatus, all elements are anatta. And that leaves room for absolutely no exceptions. คำว่า element นี่มันควรจะถูกแยกความหมายออกเป็น2 อย่างอย่างแรกก็คือว่ามันเป็นส่วนสุดท้ายที่จะแบ่งแยกได้คือแบ่งแยกอีกไม่ได้นะเป็นมีความหมายหนึ่งของคำว่า element ก็ใช้คำว่าธาตุแต่คำนี้มันยังมีความหมายในทางภาษาบาลีว่ามีอยู่ตามธรรมชาติมีอยู่ตามธรรมชาติมีอยู่ได้เองในตัวมันเองโดยตัวมันเองตามธรรมชาตินี่มันก็ยังเป็นความหมายของคำว่า element อยู่นั่นแหละคำว่าธาตุมันจึงหมายได้ทั้ง2 อย่างคือส่วนสุดท้ายที่จะแบ่งได้อีกต่อไปแล้วก็มันมีอยู่ตามธรรมชาติ
อย่างแรกเนี่ยเราจะแบ่งธาตุเอามาเพียง6 อย่างแต่ความหมายที่สองนี่จะทุกอย่างเป็นธาตุเป็นธาตุเป็น element. With this word element, we should distinguish 2 basic meanings. Especially the English word element has the meaning of the smallest possible component. When we separate things into their parts, the smallest unit is given the name element. This is the original meaning of the English word. And that's where it's impossible to separate it or break it up any further. This is the smallest indivisible unit is the element. And that meaning is suitable for our purposes. However, there's another meaning we should be aware of, which is more literally, or is the literal meaning of the word dhatu, the Pali word which we translate as element. Dhatu is something that exists naturally, a thing that exists naturally in itself, by itself. So there are these 2 primary meanings of element or dhatu. The smallest indivisible unit of something, and that which exists naturally in itself, by itself. Both of these meanings are important. When we talk about the 6 elements, this corresponds to the first meaning, these 6 basic units. But when we speak in terms of the second meaning, we say everything is a dhatu. All things are dhatus. And it's impossible to count them all or list them all. ที่ก็พิจารณากันเฉพาะธาตุ6ธาตุทั้ง6จะเป็นอนัตตาอย่างไรธาตุที่1ที่เรียกว่าธาตุดินมันไม่ใช่ดินแต่ว่ามันเห็นได้ง่ายที่ดินคือธาตุที่กินเนื้อที่ taking the space เห็นได้ที่ธาตุดินธาตุที่2เรียกว่าธาตุน้ำก็มันเห็นได้โดยง่ายที่ธาตุน้ำคือมันเกาะกลุ่มพยายามที่จะเกาะกลุ่มก็เป็นหน่วยเดียว cohesion เรียกทำนองนั้นแล้วธาตุที่3ไฟมันเห็นได้ที่ไฟคือ combustion ทั้งหลายมันเห็นได้ที่ไฟความหมายแท้จริงของมันก็คือสิ่งที่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมี combustion ที่ไหนมันก็มีการเปลี่ยนแปลงที่นั่นมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ธาตุที่4ลมเห็นได้ที่ลมที่อากาศนั่นก็ธาตุที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวคือ movement ใน4ธาตุนี้มันก็ให้เกิดอาการทั้ง4ตามแบบของธาตุที่เป็นรูปธรรมคือมีรูปทีนี้ที่มันไม่มีรูปธาตุอากาศธาตุว่างนั่นก็คือภาวะแห่งความว่างธาตุแห่งความว่างที่จะรองรับไอ้ธาตุทั้งหลายที่ธาตุสุดท้ายมันเรียกว่าวิญญาณธาตุ
ที่ทำให้มันเกิดคอนชัสขึ้นมามีคอนชัสเนสขึ้นมาในสิ่งต่างๆมีเซนส์มีอะไรขึ้นมาแต่ละธาตุมันน่าอัศจรรย์แต่ละธาตุมันน่าอัศจรรย์จนคนโบราณที่ไม่รู้มีความเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวตนเป็นอะไรในตัวมันเองจึงเอาแต่ละธาตุว่าเป็นตัวตนว่าเป็นอัตตา Now we'd like to look at the 6 elements, at how they are anatta, not self. First is the earth element. This doesn't mean that the earth element, we call it the earth element because it's seen easily in the earth. But this doesn't mean that this earth element is the earth. The earth element is the element that takes up space, the element that takes up room or space. And so we call it the earth element, and it's seen easily in the earth. The second element is the water element, not because it is water, but because it's seen most easily in liquids. This is the element of holding together, of cohesion, the element which tries to keep things together, hold them together. The third element is the fire element, which is seen most easily in fire, but it's the element of combustion. Wherever there is combustion, a burning up of things, there is transformation, change. So this element is the element of change. And then the fourth element, the wind element, is not necessarily wind, but it's the movement which is seen easily in wind, in evaporation, and so on. So these are the 4 physical elements. Then there is the non-physical elements, the first of which is the space element, the element of voidness, which underlies or receives all the other elements. And then sixth is the element of consciousness, the consciousness element, which is the source of all consciousness in all living things. In all things that are conscious, that are alive, that consciousness is derived from the consciousness element. These are the 6 basic elements. ชาวอินเดียขอโทษลืม Now all 6 of these elements are quite marvelous. There's something marvelous and wonderful about each of them. For this reason, people in ancient times often took them to be holy or sacred. They considered them to be so sacred that they thought there was a soul or a self in each of them, and then they were named according to different gods, the earth god, the water god, and so on. So the self was attributed to the different elements because of their marvelous properties. ชาวอินเดียหรือชาวกรีกก็ตามก็มีความคิดเรื่องธาตุเป็นสิ่งที่มีสิ่งสูงสุด
ประจำอยู่ในธาตุจะเรียกอย่างเร็วๆว่าผีชนิดหนึ่งก็ได้จะเรียกสูงขึ้นไปว่าเป็นพระเจ้าเป็นกอดเดสอะไรก็แล้วแต่จะกระทั่งเป็นสิ่งสูงสุดแล้วก็บูชาพระเจ้าดินพระเจ้าน้ำพระเจ้าไฟพระเจ้าลมพระเจ้านี่เดี๋ยวนี้เรามามองในสิ่งที่ว่าไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นส่วนประกอบของสิ่งอื่นแล้วมันก็น่าประหลาดที่ว่ามันมาประกอบอยู่ในเราคนเดียวยังมีได้ทั้ง6 ธาตุนะทั้ง6 ธาตุมีอยู่ในเราเพียงคนเดียวธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมมีที่ว่างสำหรับให้สิ่งต่างๆอาศัยในคำว่าว่างเนี่ยก็ให้คิดว่าแม้อย่างนี้ในนี้ก็มันมีที่ว่างมีอีเทอร์หรือมีอะไรที่เป็นธาตุว่างทุกอย่างตั้งอยู่แล้วก็มีความรู้สึกเป็นคอนชัสอยู่หลายอย่างเราจึงไม่ถือว่าเป็นพระเจ้าหรือว่าเป็นผีหรือว่าเป็นอะไรศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติแล้วมาเป็นส่วนประกอบแต่ละส่วนแล้วก็มาประกอบกันขึ้นเป็นคนหนึ่งก็ให้เห็นอย่างนี้แล้วก็จะเห็นว่าเป็นอนัตตาWhether the ancient Indians or the ancient Greeks, they considered these elements so important that they saw powers or spirits in them. If you put it in the most crude terms, they saw these elements as being ghosts, or you could say spirits, or you could talk of gods and goddesses to the degree they talk about the earth god, the water goddess, the fire god, and so on. And they would pray to and propitiate and worship these different gods of the different elements. But what's truly interesting about these elements is that you can find all 6 of them within yourself. Right here in this one human being, we can find all 6 elements. We can see that there are these 6 different elements coming together. They are compounded together within this one human being. And if we examine that fact, we'll see that each one of the elements is not self, is anatta. ยิ่งถ้าเป็นคนป่ามากๆป่าสมัยโน้นแล้วเขาก็เคารพบูชาอ้อนวอนพระเจ้าแผ่นพระเจ้าดินเนี่ยก็พระเจ้าน้ำพระเจ้าไฟพระเจ้าลมพระเจ้าอากาศพระเจ้าวิญญาณตามแบบของคนป่านี่มันยิ่งกว่าอัตตายิ่งกว่าถือว่าเป็นเซลล์หรืออัตตาแค่เป็นพระเจ้าสูงสุดไปเลยแต่ก็มีความหมายของคำว่าเซลล์อยู่ในนั้นมันเป็นเซลล์สูงสุดเพราะถ้าเราเลิกหมดเซลล์ธรรมดาเซลล์สูงสุดอะไรไม่มีเหลืออยู่ในสิ่งที่เรียกว่าธาตุขอให้เรารู้จักไอ้สิ่งที่เรียกว่าธาตุในลักษณะอย่างนี้กันก่อน The people living in the forests and jungles, they worshipped all these elements as the earth god, the fire god, the consciousness god, and so on.
These became gods and goddesses, and they prayed to them and worshiped them. They took these things as being even more than self. Not only were the elements taken to be seen in terms of self, like we see me and you, but they are taken, that sense of self, seeing these things as self, was raised up to the highest level of self, that of being a god or a goddess. This was how the elements were understood by primitive peoples, and then they behaved towards the elements accordingly. So we, however, should learn to look at them differently, but we should understand this old way of looking at the elements first. เป็นอันยุติว่าธาตุแต่ละธาตุเป็นอนัตตาเสร็จไปเรื่องหนึ่งเรื่องธาตุทีนี้เราก็มาถึงเรื่องอายตนะธาตุทั้งหกนี่เขามารวมกันได้ทำหน้าที่ของธาตุทั้งหกได้มารวมกันได้มันก็เกิดสิ่งใหม่ที่เราจะเรียกในที่นี้ว่าอายตนะนี่คือสิ่งที่มันสามารถทำการติดต่อเป็นสื่อเป็นอะไรได้คือทำให้รู้จักซึ่งกันและกันได้เรียกว่าอายตนะถ้าสิ่งนั้นมันสามารถกินเนื้อที่สิ่งนั้นสามารถมีรวมตัวมีเผาไหม้มีอะไรก็ตามแต่มันจึงเกิดไอ้วัตถุใหม่ขึ้นมาสำหรับที่จะเป็นตาเป็นหูเป็นจมูกเป็นลิ้นเป็นกายเป็นจิตใจหกอายตนะที่มีอยู่ในภายในซึ่งเป็นที่ตั้งให้ความเกิดความเข้าใจผิดว่ามันเป็นเส้นหรือสิ่งที่รู้สึกได้คือตารู้สึกได้หูรู้สึกได้จมูกรู้สึกได้ลิ้นรู้สึกได้ผิวหนังรู้สึกได้ใจรู้สึกได้มันก็มีความหมายเป็นอัตตาหรือเป็นเส้นมาขึ้นมากว่าที่จะเคยยึดถือในธาตุอัตตายึดถือในอายตนะนี่มันสูงกว่ามันแรงกว่าที่เคยยึดถือในธาตุตอนนี้เราก็มีอายตนะที่จะเป็นอัตตา So it is then that the 6 elements are anatta. We have completed our discussion of them, which brings us to the ayatana, the sense media. Because the different elements can perform their relative functions, because this one can take up space, and because this one can hold things together, and because this one brings about change, and this one is movement, and this one is conscious. These elements compound together, and we get some new things. These things we call the ayatana. The different elements combine into and become the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. Because these elements can combine, there arises things which can communicate, or can these sense media, which are the basis for communication, the senses,
and thus arise the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. Once these senses occur, then these are taken to be self, because one can see, hear, smell, and etc. These different senses or faculties are taken to be self. This is a higher order of self than when the elements are regarded as self. When the ayatana are taken to be selves, this is stronger and more pronounced. And so the elements combine together into the senses, the ayatana, and then the senses are taken to be atta, self. ที่เป็นภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจมันง่ายมากที่จะเข้าใจว่าเป็นเส้นเป็นสิ่งที่เป็นเส้นขึ้นมาเพราะว่าตาเห็นรูปได้หูฟังเสียงได้จมูกได้กลิ่นได้แต่ที่จริงนั่นมันเป็นเพียงระบบหนึ่งเป็นระบบประสาทระบบหนึ่งที่ตาทำให้เห็นรูปได้ระบบประสาทระบบหนึ่งที่หูทำให้ได้ยินเสียงได้ที่จมูกก็ได้กลิ่นได้ที่ลิ้นได้รสได้ทั้ง6อย่างนี่มันมีระบบที่ทำให้เกิดความรู้สึกขึ้นมาได้เพราะนั้นมันจึงเป็นง่ายมากที่เราจะเอาตาเป็นอัตตาหูเป็นอัตตาจมูกเป็นอัตตาตามสัญชาตญาณที่ยังไม่รู้อะไรสัญชาตญาณที่ทำให้เกิดเข้าใจว่าเป็นตนเป็นตัวตนพอตาเห็นรูปสัญชาตญาณให้เกิดความรู้สึกว่าฉันเห็นรูปหูได้ยินเสียงสัญชาตญาณเนี่ยตัวตนนี่ทำให้เกิดความรู้สึกว่าฉันต่างหากได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นก็ว่าฉันได้กลิ่นลิ้นได้รสก็ว่าฉันได้รสชีวิตผิวกายได้สัมผัสก็ฉันได้สัมผัสรู้สึกคิดนึกได้ก็ฉันใจรู้สึกที่นี่ก็เป็นฉันก็เอาใจเป็นฉันง่ายมากง่ายที่สุดที่จะอายตนะภายในทั้ง6อย่างว่าเป็นตัวฉันนั่นก็เกิดปัญหาไปตามเรื่องของมัน It's very easy, it's incredibly easy to take the senses as being self. Once it's these inner senses of the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, once they begin to function, once the eyes see a form, it's very easy to take that to be I see. When the ears hear a sound, it's very easy to take that as I hear. When the nose smells an odor, it's very easy to take that to be I smell, and so on. In fact, there's just a little system of nerves, and thus the eyes see. There's a system of nerves concerning the ears, and so the ears hear, and the nerves, the part of the nervous system connected with the nose, and so the nose smells. In each case, one of the ayatana performs a function. It can do this because of its part of the nervous system or its subsystem of the nervous system. But it's so easy for us to take these things to be I see, I hear, I smell, I taste, I touch,
I experience. เราจะต้องศึกษากันโดยเฉพาะเรื่องสัญชาตญาณ instinct ที่ต้องมี instinct ให้เกิดความรู้สึกว่า self เป็นกระทั่งเกิดความรู้สึกว่า myself มันเป็น instinct ตามธรรมชาติไอ้เรื่องธรรมชาตินี่มันลึกลับอยู่ส่วนหนึ่งเราก็ยังไม่ค่อยจะรู้แต่เดี๋ยวนี้เรามองเห็นชัดว่าธรรมชาติต้องให้สิ่งนี้มาให้อินสติ้งหลอกเช่นนี้มาเพื่อว่าไอ้สิ่งมีชีวิตทั้งหลายมันจะได้เชอริชเซอร์ไว้กับชีวิตนั่นเองถ้ามันทำมาอย่างนั้นมันจะไม่มีอะไรที่มีกำลังที่มันจะถนอมชีวิตหรือทำให้เกิดชีวิตก็ขอบใจอินสติ้งแม้ว่ามันจะเป็นของหลอกก็มันก็เป็นช่วยให้เกิดมีชีวิตและปัญหามันก็เกิดมาจากการมีชีวิตเป็นเซลล์นั่นเองถ้าอยากมีชีวิตเป็นเซลล์ขึ้นมาแล้วก็ปัญหามันก็ไม่มีนี่มันมีทั้งคุณและทั้งโทษอยู่อย่างนี้แล้วเราก็รอดตัวกันมาเดี๋ยวนี้ก็เพราะอินสติ้งอันนี้ก็ขอบใจมันแต่แล้วมันก็เลยทำให้เกิดเป็นปัญหามีความทุกข์อย่างละเอียดซึ่งเป็นปัญหาทางจิตใจแล้วก็จะต้องควบคุมอินสติ้งอันนี้ไว้ให้ได้ไม่ให้เกิดความหลงว่าเป็นเส้นอีกต่อไป To understand all this, we should examine the instincts, especially the instinct of self, the self instinct. Nature is very deep and mysterious. It's full of things that we don't know. And so nature provides us with the instincts, which is certain kinds of innate knowledge necessary for us to survive. Things we know without having to learn. These are the instincts which enable us to survive. And central amongst the instincts we're provided with at birth is the self-instinct. It's a trick that nature uses for us to cherish and protect our own lives. If there wasn't this self-instinct, we wouldn't care about ourselves enough to survive. And so we should be very appreciative of this self-instinct which nature gives us so that we could survive. If it wasn't for this, it's because of this self-instinct that we are still alive today. However, this self-instinct has both benefits and dangers, advantages and disadvantages. That it enables us to survive even till today is one of its benefits. But the disadvantage is that it's because of this self-instinct that all our problems arise. We can't just look at one side or the other, we have to see both. That because life is taken to be self, we survive. But then many problems are created for this life. It's important to understand this self-instinct, to see how it is that we take the senses to be self so easily. นี่เป็นการง่ายที่สุดท
ที่จะเอาอายตนะภายในทั้ง6อย่างว่าเป็นตัวตนนี่มันง่ายแล้วเราก็ทำอยู่ทีนี้ก็มาถึงอายตนะภายนอกอายตนะภายนอกมันอยู่ข้างนอกเป็นรูปเป็นเสียงเป็นกลิ่นเป็นรสเป็นโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็ไม่วายไม่เว้นที่จะถูกยึดถือเป็นตัวตนโดยความโง่โดยความไม่รู้ความรู้ที่ไม่รู้หรือรู้ผิดนั่นแหละมันทำให้เกิดความรู้สึกว่าตัวตนถ้าเด็กเล็กๆเขาได้ดอกกุหลาบที่ถูกใจมาสักดอกหนึ่งเขาก็ทะนุถนอมราวกับว่าดอกกุหลาบนั้นมีชีวิตหรือว่าถ้าเขาได้ตุ๊กตาที่สวยขึ้นมาสักตัวหนึ่งเขาก็ถนอมแล้วก็มันมีชีวิตจนเกิดความรู้สึกว่าตุ๊กตาจะป่วยตุ๊กตาจะตายนี่แต่ที่ง่ายกว่านั้นก็คือมันมีความรู้สึกชนิดที่ตรงกันข้ามความรู้สึกที่เป็นลบตรงกันข้ามเช่นเด็กๆเขาเดินไปชนเก้าอี้เขาก็เตะเก้าอี้เลยเด็กๆจะเตะเก้าอี้เลยโดยว่านั่นมันเป็นอัตตาฝ่ายตรงกันข้ามกับเราเก้าอี้ไม่มีอัตตาไม่มีเส้นแต่ว่าเด็กโง่แล้วมันก็เห็นเป็นเส้นแล้วมันก็เตะเก้าอี้หรือว่าแม่ครัวถ้าเขาโง่ขึ้นมาเขาทุบทำลายสิ่งของบางสิ่งบางอย่างที่เขาโกรธขึ้นมาใช้ไม่ได้อย่างใจเขาทุบเขาทำลายมันเสียก็เพราะเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องชนิดหนึ่งที่ตรงกันข้ามที่มันไม่คล้อยตามความประสงค์ของเราเขาอาจจะหักมีดอาจจะทุบแก้วแล้วก็อาจจะทำลายเครื่องใช้ไม้สอยได้อย่างหนึ่งนี่มันเป็นความไม่รู้เป็นความหลงที่เห็นอายตนะภายนอกไม่มีชีวิตไม่มีวิญญาณเป็นเซลล์เป็นอัตตาขึ้นมาได้ดังนั้นอายตนะภายนอกก็ถูกหลงว่าเป็นเซลล์เป็นโซลขึ้นมาเหมือนกับอายตนะภายในนั่นเราก็โง่แต่เป็นทุกข์และลำบาก Because of ignorance, because of not knowing better, even because of being stupid, we just can't help it. We take the external sense objects, the external ayatana, as being self. Because of ignorance, we go and take forms, sounds, smells, odors, flavors, touches, and mental objects as being self. This is because this instinct of self is so powerful that it can trick us into not only taking our own life as being self, but seeing everything as being self. For example, if you give a nice, beautiful rose to a young child, the child will protect it and guard it just as if it was alive, considering that rose is alive. Or we give a small child a doll, and the child will talk to and cuddle and take care of that doll just as if it were alive, as if it were a self. Or in a negative way, if a child is walking carelessly and bumps into a chair, it will turn and kick the chair or kick the wall, as if the chair was some kind of enemy, some turning to attack it. And this happens not only in children, it happens even in adults.
Have you ever seen a housewife in the kitchen she's cutting the vegetables and accidentally cuts herself and she throws down the knife in anger, as if the knife was at fault? Or people will throw a glass or something in anger. Because of our ignorance, it's very easy to take all the sense objects as being self, because we don't know any better. We take them to be selves, to be souls. Ayatana ภายในเรียกว่าเป็นหมวดที่หนึ่งอายตนะภายนอกเรียกว่าเป็นหมวดที่สองทีนี้ก็มาถึงหมวดที่สามคือวิญญาณเมื่ออายตนะภายในกับอายตนะภายนอกมาถึงกันเข้ามันก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณหรือ consciousness ก็มีได้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะในธรรมารมณ์มันมีความรู้สึกเป็นคอนชัสขึ้นมาอย่างนี้มันก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเป็นเซลล์เป็นโซลเป็นอะไรมากยิ่งขึ้นไปอีกถ้าสิ่งที่เรียกว่า consciousness จึงถูกยึดถือว่าเป็นอัตตาเป็นเซลล์เป็นโซลเป็นตัวเราเป็นตัวฉันมากขึ้นมาอีกเนี่ยพอมาถึงหมวดนี้ยึดถือวิญญาณทั้งหกวิญญาณทั้งหกก็คืออายตนะหรือเนื่องกันอยู่กับอายตนะเป็นสิ่งที่เนื่องกันอยู่กับอายตนะแล้วก็ยึดถือในวิญญาณนี่ว่าเป็นอัตตาเดี๋ยวนี้เรามารู้สึกเข้าใจให้ดีถูกต้องว่ามันก็ไม่ใช่อัตตามันเป็นเพียง reaction ของอายตนะภายในภายนอกมันถึงกันเข้ามันก็เกิดความรู้สึกอันนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่อัตตาหมวดที่สามคือวิญญาณก็ไม่ใช่อัตตา So the inner ayatana, the sense organs, are the first set, and then the external ayatana, the sense objects, are the second set. When the sense organ and sense object interact, there arises a third thing, sense consciousness. There are 6 kinds of sense consciousness. There's eye consciousness, ear consciousness, nose consciousness, tongue consciousness, body consciousness, and mind consciousness, through which we are aware of, or which we know, forms, sounds, odors, flavors, touches, and mind objects. And this is even easier to take as being atta, as being self. Once there is this consciousness of things, it's extremely easy to consider that consciousness of this, consciousness of that, to be self. And so we cling to the different forms of consciousness as being me, as being mine. But what we need to examine is the fact that consciousness arises just as a reaction to the interaction between sense organ and sense object. There is no consciousness without sense organs and sense objects.
It's only when the sense organs and sense objects interact that consciousness occurs. So there's no way that consciousness can be self. It depends on things which are not self. It arises momentarily and passes away. It too is not self. ที่นี่ก็มาถึงหมวดที่สี่หมวดที่หนึ่งภายในตาหูจมูกลิ้นกายใจหมวดที่สองรูปเสียงกลิ่นรสหมวดที่สามวิญญาณที่สามอย่างนี้มันทำหน้าที่อยู่ด้วยกันคือตาเห็นรูปแล้วเกิดวิญญาณทางตาสัมผัสรูปเนี่ยมันจึงมีสิ่งที่เรียกว่า contact หรือสัมผัสหรือผัสสะก็ได้มันก็มีสัมผัสนี่ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ6อย่างอีก6สัมผัสอีก6สัมผัสตอนนี้ก็จะมีความโง่ว่าไอ้สิ่งที่สัมผัสนั่นน่ะคือตัวเส้นมันสัมผัสทางตาทางหูเป็นเส้นไปหมดมันมีการสัมผัสของเส้นที่จริงมันเป็นเพียงไอ้สามสิ่งนี้ทำหน้าที่ร่วมกันอยู่ทำฟังก์ชันร่วมกันอยู่3อย่างคืออายตนะภายในอายตนะภายนอกแล้วก็วิญญาณทำหน้าที่ร่วมกันอยู่อันนี้เรียกว่าผัสสะมันเป็นผัสสะของอายตนะไม่ใช่ผัสสะของกูไม่ใช่ผัสสะของเส้นบทที่สี่ก็ให้รู้ว่าผัสสะทั้งหลายก็เป็นผัสสะของอายตนะไม่ใช่ผัสสะของเส้นแต่เราจะรู้สึกด้วยความโง่ของเราว่าผัสสะของกูผัสสะของฉันเป็นเส้นขึ้นมานี่หมวดที่สี่ก็เลิกเสียอย่าไปโง่ไปหลงว่ามันเป็นเส้นเป็นอัตตาอะไรเลย The fourth set is called contact. When there's the sense organ, the sense object, and sensory consciousness, when these three meet together, there occurs what we call contact or patsa, contact. When there are these three things happening together, when sense organ, sense object, and sensory consciousness function together, that is contact. There are the 6 kinds of contact. There's not just contact, there's eye contact, ear contact, nose, tongue, body, and mind contact. Now this, because of our ignorance, our foolishness, we take to be self. We take it to be my contact or I am contact. This experience of seeing, hearing, smelling, tasting, touching, and mental experience. Sensory experience is taken to be I, to be the ego, the self, the soul. But if we look, if we study it with a clear, calm mind, we see that in fact, these are just, contact is just the functioning together of sense organ, sense object, and sense consciousness. That's all. It's the contact of the senses. It's not the contact of me, of ego, of self. So it's time to stop falling for this illusion, to stop getting caught or tricked by this illusion, but to see that it's not self, that the functioning together of the sense
sense organs, sense objects, and sense consciousness is just something that happens naturally. It's time to give up attaching to it as atta, as me, as ego. ทีนี้ก็มาถึงหมวดที่ห้าเมื่อมันมีคอนแทคแล้วมันก็มีรีแอคชั่นเองออกมาเป็นฟีลลิ่งเวทนาที่พอใจบ้างที่ไม่น่าพอใจมันคือเป็นบวกหรือเป็นลบนะฟีลลิ่งนี่จะออกมาเป็นบวกหรือเป็นลบมันเป็นเพียงรีแอคชั่นของคอนแทคแต่ความโง่นี่มันบอกว่าฉันเส้นตัวเส้นต่างหากมันรู้สึกมันทำหน้าที่ feeling เป็นกิริยาของไอ้เส้นมีเส้นทำหน้าที่เป็น feeling ก็เอา feeling นี่มาเป็นตัวฉันเป็นตัวของฉันเป็นตัวผู้รู้สึกหรือตัวสิ่งที่ถูกรู้สึกก็ตามเอาเวทนามาเป็นเซลฟ์ขึ้นมาตรงนี้สำคัญมากในโลกทั้งโลกนี่มันมีปัญหาตรงจุดนี้เวทนานี่ที่จะทำให้เกิดปัญหารอบด้านที่จริงมันเป็นเพียงปฏิกิริยาที่ออกมาจากคอนแทคไม่ใช่ฉันเวทนาไม่ใช่ฉันรู้เวทนาไม่ใช่ฉันเป็นเจ้าของเวทนาแต่มันเป็นปฏิกิริยาของคอนแทคออกมาแล้วก็ทำให้เกิดว่าตัวฉันว่าเส้นว่าอะไรขึ้นมานี่หมวดที่ห้านี่เรียกว่า feeling นี่สำคัญมากศึกษามันดีๆจะควบคุมทุกสิ่งได้หมวดที่ห้าเอาเวทนาเป็นอัตตาอย่าเลย Next, the fifth set. When there is contact, feeling arises. Feeling or vedana is just the reaction of contact. When there is contact, there is this natural reaction which we call feeling. It can be agreeable feeling or disagreeable feeling, or more simply, there is positive and there is negative feelings. This is just the natural reaction when there is contact, the reaction of contact, and that's all. But because of our foolishness, because we're ignorant, that is taken to be me or mine. The feeling is taken to be me, I feel, or the feeling is taken to be mine. I feel positive, I feel negative, my feeling. We turn feeling into ego, into self, because of ignorance, when in fact it's just the product or reaction of contact. Contact is not self, and its result, its product, is also not self. But because of ignorance, we don't see this. And so we take it to be me, to be mine. We make an ego out of feeling. This point is very important because the world makes all sorts of problems out of feeling. The world is full up with problems caused by positive and negative feelings. And all those problems can only occur because we ignorantly take feeling to be me and mine. The fifth set then is feeling, positive and negative feelings, which are the reaction to contact. All feelings are not self.ที่หมวดที่หกต่อไปมันยังไม่จบนี่มันมี feeling เวทนามี feeling เป็น feeling
และจิตว่าจิตนั้นไม่ใช่เซลล์ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เซลล์จิตเพียงคิดนึกได้มันก็มีการทำหน้าที่ perceive คือทำ perception ต่อไอเวทนาสำคัญมั่นหมายหรือจัดเรียกการ classify อะไรก็ตามต่อเวทนานั่นว่ามันเป็นอะไรมันก็เป็นสุขเวทนาขึ้นมาบ้างเป็นทุกขเวทนาขึ้นมาบ้างและที่มันเลวร้ายที่สุดก็มันเป็นเวทนานี้มาจากผู้หญิงเวทนานี้มาจากผู้ชายมาจากเพศตรงกันข้ามก็เป็นเวทนาที่มันมีน้ำหนักมากมีอิทธิพลมากแล้วแต่ว่ามันจะperceiveไปในทางไหนเวทนานั่นจะถูกมั่นหมายอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้นก็ได้ตอนนี้ก็เรียกว่ามันเป็น perception มันเป็นเพียงปฏิกิริยาที่ต้องเกิดขึ้นตามธรรมชาติตามธรรมดามาจากไอ้สิ่งที่เรียกว่าเวทนาแต่เราก็โง่เอา perception นี่ว่าอัตตาเป็นผู้ perceive มีอัตตาขึ้นมาที่ตรงนี้ก็ได้มีในเวทนาก็ได้และมามีใน perception นี่ก็ได้ขอให้หยุดเถอะอย่ามีอัตตามี self มี soul มีอะไรในขณะที่มันเป็นเพียง perception ของจิตที่มีต่อเวทนาเท่านั้นแหละ And now we're not finished. We have some more to go. In the sixth set, once there is feeling, then the mind performs a further function. Notice we say the mind. It's the mind that does this, not any self or soul. But when there is feeling, the natural function of the mind is to perceive it or to recognize it. When there is feeling, the mind will recognize it, classify it, and regard it as being this or that. For example, some feelings are recognized as being happy feelings, sukha vedana, and some are recognized as being painful feeling or unpleasant feeling, dukkha vedana. And then the ones that are the lowest and most dangerous, as this feeling comes from a woman, this feeling comes from a man. And so the feelings are perceived, are recognized in all kinds of different ways. This is just a natural function of the mind and nothing more. But because of our stupidity, we go and take that function, that recognition, as being self. I recognize, I perceive, or this is my perception, my recognition, and so on. So the sixth set is sanya, perception or recognition, which is just a natural function. One should not fall into the error, one should avoid the error of taking this to be self. ที่นี่ก็มาถึงหมวดที่เจ็ดเมื่อมัน perceive มี perception ลงไปถึงที่สุดแล้วมันก็มีปฏิกิริยาออกมาเป็นเจตนาตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งมี volition ออกมาจาก perception นี่เรียกว่าสัญญาเจตนา
มีสัญญาแล้วเสร็จแล้วมันก็จะมีสัญญาเจตนาคือ volition ไปตามเรื่องของ perception นั่นแหละนี่มันมีเจตนาจะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้มีเจตนากันแล้วกันมีเจตนาว่าจะต้องเคลื่อนไหวสักอย่างนึงนี่ก็เอาความโง่เข้ามาเจตนานี่ก็เป็นเจตนาของไอ้เซลฟ์หรือของโซลไม่ใช่เป็นเพียง reaction ของ perception volition เป็นเพียง reaction ของ perception แต่เราก็โง่ไปว่าเรานี่เจตนาฉันเจตนากูเจตนานี่ก็เอา volition มาเป็นเซลฟ์ขึ้นมาขอได้เลิกเถิดอย่ามีเซลฟ์แม้ในขณะแห่งสัญเจตนาบทที่7 The seventh set is just the reaction of sanya, or the reaction to perception, recognition. It's just a natural reaction of mind that when something is perceived and recognized, then there will arise some intention of what to do with it, what to do about it. As soon as there is recognition, intention or volition occurs naturally, immediately, as how to respond to this thing that is recognized. If we don't recognize it, there will be no intention or volition. But as soon as it's recognized, we're going to do this about it. And then this volition, this willing, is taken to be the self or the soul. I'm going to do this, I'm going to do that. This. But in fact, volition is just a reaction to perception. So it's called sanya cetana. Intention to sanya, towards sanya, which is recognition, perception. That's the seventh set. ทีนี้ก็มาถึงหมวดที่8มี volition แล้วมันก็มีความต้องการไปตามเจตนาตาม volition ตอนนี้ก็เรียกว่าตัณหาเป็นความต้องการไปตามที่volition มันจะตกลงใจอย่างไรขอให้ศึกษาเป็นพิเศษสักหน่อยตรงนี้นะคำว่าตัณหาตามธรรมดาในการศึกษาธรรมะทั่วไปนี่ตัณหานี่ก็จัดเป็นฝ่ายเลวฝ่ายอันแฮนซัมเป็นฝ่ายกิเลสตัณหาจะถูกจัดเป็นอย่างนั้นเสมอแต่ว่าตัณหาตรงนี้ตัณหาเฉพาะในกรณีนี้ยังไม่เป็นเลวยังไม่เป็นดียังไม่เป็นกุศลยังไม่เป็นอกุศลมันเป็นแต่เพียงต้องการเท่านั้นมีความรู้สึกต้องการเท่านั้นแต่ในกรณีทั่วไปตัณหามาจากอวิชชาจัดเป็นกิเลสจัดเป็นอกุศลเป็นอันแฮนซัมเดี๋ยวนี้ยังเป็นกลางตัณหาตัวนี้ทีนี้ในกรณีนี้พิเศษเรียกว่าเป็นกลางไม่เป็นชั่วไม่เป็น craving ไม่เป็น desire แล้วก็ไม่เป็นดีไม่เป็น aspiration ในทางดียังมันเป็นเพียง the want ตามธรรมดานี่ the want คือตัณหากลางนี่จะเกิดขึ้นมาอย่างนี้และจิตของเราก็โง่ว่าฉันที่ต้องการสิ่งที่ต้องการนั้นคือเส้นของฉันมันต้องการ
อัตตามันจึงเกิดลงไปที่ตัวตัณหาตัวนี้ก็ได้ในอันหมวดที่8เนี่ยมันก็เกิดที่ความต้องการอัตตาเกิดที่ตัวความต้องการก็เข้าใจเสียดีว่าถ้าต้องการนั่นก็เป็นในเรื่อง reaction มาตามลำดับจนเกิดความต้องการอย่ามีเซลฟ์หรือมีโซลที่ไหนเลยนี่ก็ไม่ยึดถืออัตตายังคงเป็นอนัตตาอยู่ได้ยังถูกต้องอยู่ Once there is volition, there occurs the 8th set. When there's the intention to do something, then there arises the want to do it. First there's the intention to do something in response to feeling and recognition. And then the mind wants to do it. This is called tanha, want. But let us take a moment to point out something special here. Usually the word tanha means desire or craving, which implies ignorance. It means an unwholesome, unskillful, even evil, definitely harmful state of mind. Tanha usually is translated desire or craving, which is unwholesome and harmful. But in this case, in this series that we're speaking of, it's neutral. Here tanha just means want. The Pali words are, in different contexts, are used somewhat differently. So one can't cling to just one meaning, but has to have the meaning that's correct for the context. And in this context, tanha is neutral. It's neither good nor bad, wholesome or unwholesome, positive, beneficial or harmful. It's just straightforward want according to the volition. It's neither wholesome, such as we would call aspiration, sankappa, which is one of the links of the Noble Eightfold Path, nor is it the low and harmful desire or craving that is the cause of all dukkha. So here, tanha is just want. It's merely a reaction of the mind. When there is volition, the next step is to want according to that volition. If we are foolish, we will take this want to be self, to be I want. This is what I want. So we ought to have wisdom to see that it's merely a natural reaction of the mind. Want is anatta, not self. ทีนี้ก็มาถึงหมวดที่9มีตัณหาหรือ want แล้วมันก็มีความคิดเรียกง่ายๆว่า lot มันคิดในภาษาบาลีก็เรียกว่าวิตักกะมันคิดมีวิตักกะออกมาจากตัณหาหรือ want มัน want อย่างไรมันก็คิดไปตามนั่นแหละคิดไปตาม the want
นี่ก็คิดสักว่าคิดรวมกันนี่เรียกว่าตักกะหรือวิตักกะก็ได้วิตักกะก็ได้ถ้าอันสุดท้ายหมวดที่10มันเป็นวิจาระคือมันคิดอย่างวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นใน consideration thought นี่เป็น thought เฉยๆเรียกว่าวิตักกะถ้ามันมี consideration ใน thought นั้นมันเป็นวิจาระ inclusive thought คิดอย่างวิจารณ์คิดอย่างละเอียดละออเป็นอันสุดท้ายอันที่9 thought อันที่10 inclusive thought considering thought นี่เรามีโอกาสที่จะเข้าใจผิดว่าที่ thought ก็อัตตาหรือเส้นมัน thoughtที่มันคิดอย่างละเอียดก็อัตตาหรือเส้นมันคิดพอกันทีเลิกกันทีthoughtก็ไม่ใช่อัตตาthought considering thought ก็ไม่ใช่อัตตาthought นี่เรียกว่าเราเลิกหมดทั้ง9ทั้ง10หมวดเลิกปิดโอกาสไม่ให้อัตตาหรือเริ่มเกิดในโอกาสไหน Now we come to the last 2 sets. When there is want, it's natural that the mind will think. So the 9th set is thought. Whenever there is want, the mind will think accordingly. There will be thoughts according to that want. This is just totally natural. And then once there is thought, there arises the 10th set, which is consideration, to ponder. First there is want, and then thought, and then one ponders, one analyzes. It's a critical and investigative pondering consideration of things. This is thought in Pali is called vitaka, thought, and then consideration is called vichara. These are the 9th and 10th sets. Usually people take thought to be I think. Thought is taken as self, or consideration, I consider, I ponder. Don't do that anymore. Don't waste your time. See that thought and consideration are merely reactions, natural processes and functions of this mind, and nothing more. See them as anatta. There's no need to take them to be self, soul, me, or mine in any way. So these are the last 2 groups, thought and consideration. เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าอายตนะ sense media นี่มีเท่านี้มี10 หมวดแล้วก็หมวดละ6มันก็เป็น60 อย่างอายตนะภายใน6อย่างอายตนะภายนอก6อย่างวิญญาณ6อย่างผัสสะ6อย่างเวทนา6อย่างสัญญา6อย่างสัญญาเจตนา6อย่างตัณหา6อย่างวิตก6อย่างวิจาร6อย่างรวมกันเป็น60 อย่างในภายในจิตเราตัวเราหรือกฎจิตเรามันมีเมคานิซึมได้ตั้ง60 อย่างอย่างนี้
มันยุ่งมันคล้ายกับคอมพิวเตอร์แต่ไม่ใช่ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวเราสามารถจะควบคุมได้ด้วยสิ่งเดียวคือสติถ้าท่านประสบความสำเร็จในการปฏิบัติอานาปานสติที่กำลังฝึกอยู่ท่านก็จะมีสติถ้ามีสติแล้วก็จะควบคุมไปทั้ง60อย่างที่ได้ง่ายไม่มีทางที่ว่าเส้นจะโผล่ขึ้นมาไม่เกิดเส้นไม่เกิดอัตตาไม่เกิดอะไรหมดเรื่องก็ไม่มีอัตตาไม่มีเส้นและไม่มีเส้นฟิชเนสไม่มีอะไรเหล่านี้แล้วก็ไม่มีปัญหามันขอสนใจเถิดแม้ว่ามันจะมากถึง60อย่างก็ควบคุมได้โดยสติสิ่งเดียวเท่านั้นนี่หมวดอายตนะมีอยู่60อย่างแต่ละอย่างไม่ใช่เซลฟ์ไม่ใช่อัตตารู้เรื่องอายตนะไม่ใช่อัตตากันเสียที So this is all about the ayatana, the sense media. They are the senses themselves and all the things connected with the senses. These are all just natural processes. They're neither good nor bad, wholesome or unwholesome. They're just natural functions of the mind. There are 60 of them. There are the 6 sense organs, the inner ayatana, the 6 kinds of sense objects, the external ayatana. There are the 6 kinds of consciousness, or vijnana, the 6 kinds of contact, or phassa, the 6 kinds of feeling, or vedana, the 6 kinds of perception, recognition, sanya, the 6 kinds of intention or volition, sanya jetana, the 6 kinds of want, tanha, the 6 kinds of thought, vitaka, and the 6 kinds of pondering, vichara. Altogether there are 60 of them. Aren't these minds of ours marvelous that within them there are these 60 different functions, all of them which occur naturally without requiring any self or soul to run the show. It's just the way our minds are. Now it may seem that they're more complicated than a computer, and there's no way that we could ever deal with all these 60 different functions. But in fact, we can control, we can supervise all 60 of these functions with just one thing, with sati. Sati, mindfulness. With one thing, just mindfulness, we can deal with all 60 of these functions. Not we, the mind. The mindfulness of the mind can oversee all of these functions, and then there won't be any problems. This is why we practice mindfulness with breathing, to develop the necessary mindfulness to deal with all 60 of these functions. So although 60 may seem like quite a lot, it only takes one thing to control it all, and this is sati. With mindfulness, with genuine mindfulness, there's no need to take
any of these 60 as being self or soul. With mindfulness, we can live totally aware that all of these 60 things are anatta, are not self. ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องอายตนะเป็นอายตนะเป็นเรื่องที่สองเรื่องที่หนึ่งธาตุทั้งหกเรื่องที่สองอายตนะก็หกแต่ว่ากระจายออกไปได้เป็น60ทีนี้ก็มาถึงเรื่องที่สามคือเรื่องขันธ์ห้า Five Aggregates ถ้าเราเข้าใจเรื่องอายตนะทั้ง60อย่างนี่ดีแล้วง่ายนิดเดียวที่จะเข้าใจเรื่องขันธ์ห้าเพราะเรื่องขันธ์ห้ามันรวมอยู่ในเรื่องทั้งหมดของอายตนะนี่ขอให้เราศึกษาเรื่องขันธ์ทั้งห้าอีกต่อไปเพื่อว่าจะไม่มีอัตตาไม่มีเส้นเกิดขึ้นในขันธ์ทั้งห้า So that finishes the second group, that of all the things related to the ayatana. The first group were the dhatus, the elements, all of which are not self. And then the second group, the senses and all the sense functions, which we have seen are not self. This brings us to the third group, the khandhas or the 5 aggregates. 5 aggregates are not so difficult to understand after hearing about the ayatana, because the 5 aggregates are included within what we've been discussing in terms of the senses. So it's not so difficult to look at the 5 khandhas. And so we'll do so in order to see that none of the aggregates is self, that there's no need to cling to any of them as being me or mine. สิ่งต่างๆที่ประกอบกันขึ้นเป็นชีวิตเรียกว่าชีวิตนี่แบ่งออกได้เป็น2อย่างคือฝ่ายวัตถุฝ่ายร่างกายฝ่ายหนึ่งแล้วก็ฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณฝ่ายจิตใจนี่ฝ่ายหนึ่งเรียกฝ่ายบอดี้ฝ่ายthe mindนี่แบ่งเป็น2ฝ่ายอย่างนี้ก่อนแล้วฝ่ายthe mindฝ่ายจิตใจนี่แบ่งออกเป็น4อย่างเอามารวมกันเข้ามันก็ได้เป็น5อย่างเราจะศึกษาเรื่อง5อย่างนี้เรียกว่าศึกษาเรื่องขันธ์ทั้ง5 The things which come together to make up a life, the components that make up a life, can be distinguished into 2 areas: the mind and the body. And then the components that make up the mind can be distinguished into 4. So there are 4 mental components or aggregates and 1 physical component or aggregate. Altogether, these 5 components or aggregates of a human being, 5 things that make up a human being, altogether are called the 5 khandhas, the 5 aggregates. สิ่งแรกก็คือฝ่ายที่เรียกว่ารูปฟอร์มหรือบอดี้นี่เป็นฝ่ายเป็นพวกแรกมันก็คือไอ้ธาตุทั้ง4ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม4ธาตุ
มารวมกันทำหน้าที่ก็เรียกว่าเป็นพวกรูปฟอร์มเลยรวมทั้งอย่างอื่นๆที่มันเนื่องกันอยู่กับรูปที่มันเนื่องกันอยู่กับรูปเองก็ดีที่มันเนื่องกันอยู่กับรูปก็ดีก็เรียกว่ารูปขันธ์เรียกว่ารูปขันธ์นี่เป็นสิ่งแรกขอให้ศึกษา The first khanda is rupa khanda, or the form aggregate. Rupa means form, or we could say body. This is the first four elements, the four physical elements of earth, water, fire, and wind. These four physical elements and the things associated with them is what makes up rupa, or form. This is the first aggregate. ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมมารวมกันเป็นร่างกายนี่เราจะเห็นได้ว่าเรามีร่างกายแล้วก็มีอะไรที่มันอาศัยอยู่ที่ร่างกายเป็นภาวะหลายๆอย่างเป็นภาวะมันเป็นภาวะหญิงก็เป็นภาวะชายไอ้รูปหญิงรูปชายนี่ก็เป็นรูปเหมือนกันที่อาศัยอยู่กับร่างกายหรือว่าที่มันจะเคลื่อนไหวได้เคลื่อนไหวไม่ได้หรือแม้แต่ระบบประสาทตาหูจมูกลิ้นกายนี่ก็รวมอยู่ในส่วนรูปอาศัยเป็นรูปที่อาศัยอยู่กับรูปใหญ่คืออาศัยร่างกายคำว่ารูปคำเดียวนี่มันรวมไอ้สิ่งที่อาศัยรูปก็อยู่ด้วยทุกอย่างเลยเราจะดูมันทุกอย่างก็โอ้มาจากธาตุทั้งสี่ไม่มีส่วนที่จะเป็นเส้นหรือเป็นอัตตาหรือเป็นอะไรเห็นว่ารูปก็เป็นสักว่ารูปนี่เรารู้จักขันธ์ที่หนึ่งดีว่าไม่ใช่อัตตาไม่ใช่เส้นไม่ใช่โซล So the earth, water, fire, and wind elements compounded together is the body. And then based on the body are all kinds of states or conditions, such as femininity or masculinity, stillness, or the ability to move. So there, beauty and so on. So there are the four physical elements and the states or conditions which depend on them, which includes the nervous system and the senses, which are part of the nervous system, as well as the sense objects. This is all included in Rupa Khanda, or the form aggregate. All of these elements and the things based upon these elements are in no way a self or a soul. We need to see that Rupa Khanda, form, the form aggregate, the body aggregate, is not self. นี่เราก็เรียนมาแล้วเรื่องอายตนะอายตนะที่เป็นส่วนวัตถุคือตาหูจมูกลิ้นกายรูปเสียงกลิ่นรสปุถะพะเพียงห้าอย่างแรกอายตนะ5อย่างแรกมาถึงกันข้าวมันก็เกิดวิญญาณก็เกิดผัสสะแล้วก็เกิดเวทนาfeeling นี่เราจัดเป็นขันธ์ที่สองคืออันที่หนึ่งข
ของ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 นามนามจิตแจกเป็นสี่อันที่หนึ่งของนามก็คือเวทนามันก็มาจากการกระทำของอายตนะส่วนที่เป็นรูปจนเกิดวิญญาณจนเกิดผัสสะจนเกิดเวทนาเอาเวทนานี่มาเป็นขันธ์ที่สองของขันธ์ทั้งห้าคือรู้สึกบวกหรือลบพอใจหรือไม่พอใจหรือไม่เป็นบวกไม่เป็นลบก็ไม่แน่ว่าพอใจหรือไม่พอใจที่เราประจำวันเราจะมีความรู้สึกที่เป็นเวทนาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายอะไรก็ตามมีเวทนาเวทนาเป็นส่วนหนึ่งแห่งชีวิตของเราก็ให้ดูให้ดีในวันหนึ่งเรามีชีวิตเป็นเวทนามีชีวิตในลักษณะที่เป็นเวทนากันหลายชั่วโมงทีเดียวส่วนนี้ก็แยกออกมาส่วนหนึ่งให้เรียกว่าส่วนเวทนา Aggregates เป็นเวทนา Okay, as we know, when there are the ayatana and they interact, there arises sense consciousness, and then there is contact. And the reaction to contact is feeling or vedana. Vedana, feeling, is considered the second aggregate. It's the first of the four mental aggregates. There's the physical aggregate and then four mental. And the first of these is considered to be Vedana Kanda, the feeling aggregate. When there is the sense activity and then contact, then there is feeling. It can be satisfied feeling, dissatisfied, or we can just say positive feeling, negative feeling. Or sometimes, if it's neither, the feeling is neither positive or negative, then we call it kind of indiscriminate or undeterminate feeling. Not neutral, but it's kind of in the middle where you can't say it's positive, but you can't say it's negative. These are the three kinds of feeling. These occur naturally whenever there is contact. Feeling happens over and over again throughout the day. Visual feelings toward the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. Whenever the first five senses interact, there's physical contact, and then feeling arises. These feelings occur naturally. There's nothing about them which deserves to be taken as a self or a soul, as me or mine. The feeling aggregate is not self. เดี๋ยวนี้เราเอาcontact หรือผัสสะมารวมไว้ในเวทนามารวมอยู่ในเวทนาขันธ์วันหนึ่งเราcontact เท่าไร feeling เท่าไรท่านคิดดูเองแต่ละวันเรามีcontactกี่ครั้งมีเวทนากี่ครั้งแล้วแต่ละครั้งมันจะรู้สึกว่าฉันทั้งนั้นแหละฉันคอนแทคแล้วก็ฉันก็ฟีลิ่งนี่ก็ชีวิตประจำวันอยู่ด้วยความหลอกลวงว่าเป็นตัวตนเป็นฉันในขณะแห่งคอนแทคก็ดีเวทนาก็ดีเดี๋ยวนี้เราเวทนามาเป็นหลักอันหนึ่งเรียกว่าเวทนาขันธ์จะมองเห็นชัดว่ามันไม่ใช่อัตตาไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่การกระทำของอัตตาหรือตัวตน
ก็ควบคุมไว้ได้ส่วนหนึ่งคือส่วนที่สองที่เรียกว่าเวทนาขันธ์ In this case, we take contact and consider it to be part of the feeling aggregate. Now we're not talking about 10 but 5. And so here Vedanakanda includes contact. In one day, how many contacts are there? How many visual, oral, how many like nose, mouth, tongue, body and mind contacts are there? And how many then kinds of feeling? How many different feelings are arising with all these contacts just in one day? See how many there are in the variety, in the constant change of all the contacts and all the feelings. And in spite of that, we go and take it to be my contact, I feel, my feeling. I am happy, I am painful. Over and over again, I am positive, I am negative. When in fact, all of these contacts all the contacts and all the feelings are not self. ถ้าเรายังมีตาหูจมูกลิ้นกายใจด้วยถ้าเรายังมีอาจารย์หกอยู่ช่วยไม่ได้มันช่วยไม่ได้มันต้องมีคอนแทคถ้าเรายังมีอาจารย์อยู่มันต้องมีคอนแทคโดยที่ช่วยไม่ได้ที่นี่มันมีคอนแทคแล้วมันก็ต้องมีเวทนามันก็ช่วยไม่ได้อีกเหมือนกันนี่เราก็ต้องมีขันธ์ที่สองคือเวทนาที่ถ้ามีเวทนาแล้วก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันที่จะไม่มีสัญญามีเวทนาแล้วมันต้องสัญญาลงไปในเวทนาสัญญาไปแล้วมันก็จึงมีขันธ์ที่สามคือสัญญาเห็นในเวทนาเป็นตัวตนอย่างไรก็เห็นสัญญาเป็นตัวตนอย่างนั้นมันก็มีอัตตามีสัญญามีอัตตามีตัวตนในสัญญาครับอีกทีหนึ่งเรียกขันธ์ที่สามซึ่งไม่ใช่ตัวตนก็เห็นเป็นตัวตนรู้จักขันธ์ที่สามกันอย่างนี้ There's not anything you can do about it as long as there are these senses, there will be contact and feeling. You can't stop it, you can't live without it. As long as we're alive and there are the six senses, there will be contact and feeling. And you can't help it as long as there is feeling, there will be recognition, there will be sanya. Once there is feeling, this perception, recognition occurs naturally, automatically. We perceive things, we recognize them, classify them according to the feeling. This happens, but we see it as self. Although all the perceptions and recognition are dependent upon things which are not self, and all the recognitions are not self themselves, we see them as being I recognize, my perception, and so on. We see them as being self. We attach to them as being self. เมื่อเรามีขันธ์ที่สามคือสัญญาคือ perception แล้วก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันมันก็ต้องมีconception สังขารขันธ์ conception คือคิดหรือซอดอย่างที่ว่ามาแล้วเมื่อตะกี้ถ้ามันมีสัญญาแล้วมันจะต้องมีมีสังขาระคือความคิดไอ้ความคิดทั้งหลาย
ชนิดละเอียดชนิดไม่ละเอียดก็ตามก็เรียกว่าสังขารขันธ์ก็เป็นขันธ์ที่สี่ขึ้นมาขันธ์ที่สี่ขึ้นมา And once there is the third aggregate of recognition, then there naturally arises the fourth aggregate, or thought. We already discussed thought, the different forms of thought. Once there is sanya kanda, the recognition aggregate, then there arises sankhara kanda, the thinking aggregate. So, and then that is taken to be self. I think, my thoughts. ทีนี้ขันธ์สุดท้ายขันธ์ที่ห้าเรียกว่าวิญญาณขันธ์ก็คือที่เราเคยผ่านมาแล้วพูดกันมาแล้วเรียกว่า consciousness แต่ทีนี้เอามาเรียงไว้สุดท้ายไม่เรียงตามลำดับกลับเอามาเรียงไว้สุดท้ายเป็นขันธ์ที่ห้าเรียกว่า consciousness ทำไมมาเรียงไว้ที่ตรงนี้ไว้สุดท้ายเพราะมันเกิดหลายคราวมันเกิดหลายคราวจะเรียงไว้แรกทีเดียวก็ไม่ถูกเพราะมันเกิดหลายคราวเอามาเรียงไว้สุดท้ายเช่นตาเห็นรูปก็เกิดวิญญาณเกิดวิญญาณเกิดวิญญาณแล้วมันก็เกิดผัสสะเกิดเวทนามันก็มี consciousness ในเวทนาแล้วมีสัญญาแล้วมี consciousness ในสัญญาใน consciousness นี่มันจะทำหน้าที่ได้ทุกขั้นตอนนั่นเอามาไว้ท้ายไว้สุดท้ายนั่นก็มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมี form มี feeling มี perception มี conception แล้วก็มี consciousness ลำดับนี่ตรงนี้เป็นลำดับแต่ตรงนี้ไม่ใช่เพราะไม่รู้จะบรรจุไว้ที่ไหนไว้ท้ายดีกว่าให้รูปขันธ์นี่ว่าเป็นประเดิมตั้งต้นเพราะมันเป็นที่เกิดที่ตั้งของทุกสิ่งนี่เราเรียกว่าขันธ์ทั้งห้าขันธ์ทั้งห้าคือตัวชีวิตในประจำวันแบ่งออกได้เป็นห้าขันธ์อย่างนี้ชีวิตประจำวันนี่แบ่งออกได้เป็นห้าขันธ์อย่างนี้ So now we come to the fifth aggregate, which you've already heard of. It's the consciousness aggregate, vijnana kanda. We already heard that vijnana comes in, consciousness comes in when the sense object and sense organ and sense object interact, and then consciousness arises. But we put consciousness at the end as the fifth aggregate. And the reason for this is because it arises so often and in so many places. It wouldn't be correct to put it at just the second position. When we follow the sequence or the order, we begin with form, which includes the senses. And then consciousness arises, and there is contact and feeling. And then recognition or perception, and then conception, thought. These follow a natural sequence. But consciousness doesn't just go in at the beginning. When feeling arises, there is consciousness and feeling. When recognition occurs, there is consciousness in recognition. When thought occurs, there is consciousness in thought. So for this reason, we put consciousness at the end as the fifth kanda, because it's arising with everything. When anything occurs, there is consciousness in that. And so then vijnana kanda, consciousness, is the fifth aggregate.
consciousness can be towards physical objects, the first 5 kinds of ayatana. But consciousness can also be towards mind objects, which is the 6th ayatana. And mind objects includes feelings, recognitions, and thoughts. So then, because it's happening all over the place, we say, because it doesn't follow the order, you can't put it anywhere specific in this order, we put vijnana kanda as 5th. So these are the 5 aggregates that make up a human life. These 5 things together are the human being. And each of them is not self. Together, they are not self. ชีวิตของเรานี่ถ้าเราจะมองดูกันอย่างอายตนะเมื่อที่พูดมาแล้วนะมันมีตั้ง60 อาร์ติเคิลนั่นเมื่อดูกันอย่างอายตนะมาดูกันอย่างขันธ์ดีกว่าจะเหลือเพียง5 อาร์ติเคิลรู้จักรูปรู้จักเวทนารู้จักสัญญารู้จักสังขารรู้จักวิญญาณให้ชัดนะคือรู้จักตัวเองท่านยังไม่รู้จักตัวเองก็ได้ถ้าท่านยังไม่รู้จักเรื่องขันธ์ทั้ง5อย่างชัดเจนนั่นคือท่านยังไม่รู้จักตัวเองขอให้ศึกษารู้จักขันธ์ทั้ง5แล้วท่านก็จะรู้จักตัวเองว่ามีรูปขันธ์อย่างไรมีเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์เมื่อไรและอย่างไรเราจะสามารถควบคุมให้มันถูกต้องให้มันอยู่ในลักษณะที่ถูกต้องมันจะไม่เกิดปัญหาแต่ถ้าเราหลงไปว่ามันเป็นตัวตนเป็นอัตตาเป็นตัวตนเป็นเส้นเป็นอะไรแล้วมันเดินผิดทางนะมันเริ่มผิดทางมันเริ่มผิดไปหาความทุกข์ไปหาปัญหายุ่งยากถ้าควบคุมไปในความถูกต้องมันไม่ใช่เส้นมันไม่ใช่โซลมันไม่ใช่อัตตามันเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติเปลี่ยนไปตามเหตุตามปัจจัยเราก็ควบคุมไม่ได้นี่เรียกว่าเราควบคุมชีวิตควบคุมชีวิตของเราไว้ได้ชีวิตคือขันธ์5เราควบคุมขันธ์5ไว้ได้ก็คือควบคุมชีวิตไว้ได้ขอให้ท่านสนใจเป็นพิเศษรู้จักตัวเองควบคุมตัวเองและปัญหาก็จะไม่มี So these 5 khandas are our lives. Our lives are just these 5 khandas. Or we could say our lives are the 60 things connected with the senses. But 60 is quite a big number. It's hard to keep track of. So it's easier to just talk about the 5 khandas. To know yourself, to know oneself, is to know these 5 khandas. If you don't yet know these 5 khandas, then you don't know yourself. And so we need to study these 5 khandas in order to know what our life is, to know what's going on in our lives. So we study the 5 khandas to see that they're arising naturally. They're made up of the elements. They're just a coming together of natural essences. Things happen according to the law of nature. They arise, they perform some function, and they pass away. These things arise, they perform their function and pass away, and then another thing arises, functions, and passes away. There's this endless flow of change and transformation of the 5 khandas. This is what we call life. This is what we are. None of it is a self or a soul in any way. Those are just illusions
created by our own ignorance. And then, with stupidity, we go and cling to those illusions more and more. But we can, with mindfulness, we can investigate and study these 5 khandhas to see that they're always changing, to see their instability, the insecurity of their constant concocting, and to see that they are not self, that they are anatta. When we have this understanding of the 5 khandhas with mindfulness and wisdom, then we master our lives. We have mastered life only. We truly know how to live life only when we have a thorough and complete understanding of these 5 khandhas. Then once we really know life, there will be no more problems in life. ถ้าเรายังมีอายตนะอย่างที่ว่ามาแล้ว มันก็ต้องมีขันธะออกมาจากอายตนะแจกอายตนะเป็นได้ตั้ง60 อย่างเอามาย่อเหลือเพียง5 อย่างเรียกว่าขันธะมันมีอยู่ตามธรรมชาติโดยธรรมชาติตามธรรมชาติแต่ที่นี่เรามันเรียกว่าโง่ ignorant ไปเอามาเป็นของฉันไปเอามาเป็นตัวฉันไปเอาของธรรมชาติเนี่ยมาเป็นของฉันเราก็เป็นขโมยเป็นร็อบเบอร์เป็นขโมยเราก็ต้องถูกลงโทษและเป็นทุกข์คือว่าพอไปเอาขันธ์ทั้ง 5มาเป็นของฉันมันก็กลายเป็นของหนักขึ้นมาทันทีเบอร์เซนของหนักออฟไลน์มันก็เกิดขึ้นมาทันทีนั่นแหละขโมยมันถูกลงโทษแบกของหนักมันก็ลำบากเป็นทุกข์สารพัดอย่างนานาประการเพราะว่ามันเป็นขโมยเอาของธรรมชาติมาเป็นของฉันในรูปของอาจนะก็ดีในรูปของขันธ์ทั้ง 5ก็ดีขอให้เป็นของธรรมชาติอย่าไปปล้นอย่าไปจี้อย่าไปแย่งอย่าไปดึงอย่าไปขโมยเอามาเป็นของฉันเลยถ้าไม่อยากจะมี burden of life แล้วก็อย่าไปเอาขันธ์ทั้ง 5มาไปเป็นของฉันเป็นตัวฉันนี่ประโยชน์อย่างยิ่งของความรู้เรื่องอนัตตามันอยู่ที่ตรงนี้มันจะไม่มีความหนักภาระหนักหรือความทุกข์ในชีวิตขอให้สนใจ As long as there are the senses, the ayatana, there will be the 5 khandhas. We take the 60 items of the senses, and we condense it or summarize it into 5 and call it the 5 khandhas. Life is the 5 khandhas. There is nothing more to life or beyond the 5 khandhas. But because of our foolishness, these 5 khandhas are all just natural functions, natural processes according to that occur and exist through and because of the law of nature. That's all, they're just natural. But because we are stupid, we go and take them to be me and mine. This means we are thieves, we're robbers, crooks. We go and steal these khandhas and claim them to be our own. We classify them, we regard them, we claim them to be me
and mine, which is to fight against nature. In fact, these things are natural, they belong to nature. But because of ignorance, we claim them to be me and mine. But the problem is, when the thief steals, the thief gets punished. The thief is punished when we, because it's life, which is the thief. When there is ignorance, life is clinging to itself as me and mine. And then the punishment is that the 5 khandhas get heavy. When we latch onto these khandhas as me and mine, they become a burden, which means life becomes a burden. The burden of life is created by stealing the khandhas, claiming them to be me and mine. They get heavy, burdensome, all kinds of troubles are made out of the khandhas, out of life. This is the punishment, the suffering. This is our big problem in life, this punishment that occurs from stealing the khandhas. And so the response is to let go, to see that all 5 khandhas, to see that life is not self, to see the naturalness of life, and stop stealing life, stop claiming it to be me and mine. When we don't steal anything, then there is nothing heavy, to carry. There is no burden. Life is no problem, and there is no dukkha. This right here is the benefit, the wonder, the marvelousness of anatta. The beauty of anatta is that it frees us from all problems, from all dukkha. We stop stealing life. Life is no longer a burden, it's free. This is the advantage of anatta. You would do well to be very interested in it, in not self. ชาวอินเดียก่อนพุทธกาลก่อนพระพุทธเจ้าเขาก็รู้เรื่องขันธ์5นี่เหมือนกันไม่ใช่ไม่รู้แต่เขารู้ไปอีกทางหนึ่งเขารู้ไปในทางว่าเป็นตัวตนขันธ์5เป็นตัวตนรูปเป็นตัวตนเวทนาเป็นตัวตนสัญญาเป็นตัวตนมันก็มีความเข้าใจผิดเป็นทุกข์ไปตามแบบนั้นพอพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นท่านมาบอกทำไมว่าอย่าไม่ใช่ตัวตนรูปไม่ใช่ตัวตนเวทนาไม่ใช่ตัวตนนี่ก็เรื่องขันธ์5ที่เข้าใจถูกต้องมันไม่ใช่ตัวตนขันธ์5เป็นตัวตนเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนี่เดี๋ยวนี้เรามาถึงวิทยาศาสตร์สมัยวิทยาศาสตร์แล้วนะพวกเราควรจะรู้เรื่องขันธ์5นี่ไม่ใช่ตัวตนขันธ์5ไม่ใช่ตัวตนความรู้ทางวิทยาศาสตร์ก็ช่วยได้เราจะพูดกันวันหนึ่งก็ได้แต่มันเวลามากว่าวิทยาศาสตร์จะช่วยสอนให้เรารู้ว่าขันธ์5ไม่ใช่ตัวตนแล้วก็มีความรู้อย่างของพระพุทธเจ้าได้โดยวิธีทางวิทยาศาสตร์ท่านขอให้ท่านทั้งหลายรู้จักขันธ์5รู้จักขันธ์5คือตัวชีวิตในแต่ละวันว่ามันไม่ใช่ตัวตนทั้ง5ขันธ์ทั้ง5ขันธ์ถ้าท่านประสบความสำเร็จในการเจริญอานาปานสติแล้วท่านจะเข้าใจชัดในเรื่องนี้ขันธ์5จะไม่ใช่ตัวตนแล้วท่านก็จะไม่มีความทุกข์อีกต่อไป Now in India, before the Buddha's time, they knew of these 5 khandhas. It wasn't like they didn't know about these things. They knew about the 5 khandhas, but they only knew them
in terms of being self. Some people said the form is self, others said feeling is self, recognition is self, thought is self, consciousness is self, and so on. So they knew the five khandhas as being self. But the Buddha appeared. When the Buddha appeared, he said, no, it's not like that. There are the five khandhas. There is life. But they're not self. That knowing the khandhas as self, as being self, is misunderstanding. To understand the khandhas correctly is to know that form is not self, feeling is not self, recognition is not self, thought is not self, and consciousness is not self. This is the correct understanding. When one misunderstands the khandhas and takes them to be self, they become heavy and burdensome, which creates suffering. But when they are understood correctly, there's no problem. Life is not a problem at all. There's nothing burdensome or painful about it. And so the Buddha appeared to teach that the five khandhas are not self, so that we can live, so that the khandhas can live free of suffering without any dukkha. If you practice anapanasati successfully, then you will develop a complete and thorough understanding of these five khandhas, that none of them is self. You will be able to let go of any misunderstandings about the khandhas, and then there won't be any more dukkha. ถ้าท่านทั้งหลายเข้าใจเรื่องนี้เข้าใจเรื่องนี้ดีท่านจะเกิดความรู้สึกขึ้นมาเองว่า we are we which is not the real we. I am I which is not the real I. ถ้าท่านเข้าใจข้อนี้ได้ก็นั้นเข้าใจได้หมดจบเรื่องอนัตตาของขันธ์ทั้งห้า Now all of you live in a scientific era. This is in India of 2,600 or 3,000 years ago. And modern science can help us a great deal in understanding that the five khandhas are not self. If we had the time, we could bring up all kinds of different examples from science that help to show that the five khandhas are not self. So since you live in a scientific era, please study these things correctly. Study them scientifically, study them inwardly, how these five khandhas, which is your daily life, these five khandhas are life from moment to moment. There's nothing but these five khandhas. Study them, examine them until seeing that they are not self. If you do this, if you practice anapanasati correctly, then you will be able to say, without believing anyone else, we are the we which is not really we, or not really us. I am the I, which is not really I. This completes the business of the five khandhas. ขอยุติการบรรยายขอขอบคุณที่เป็นผู้ฟังที่ดี
ขอยุติการบรรยาย2 ชั่วโมงแล้ว So may we end today's session. Thank you for being very good listeners. You've been listening patiently for more than 2 hours. Thank you. And that's all for today. วันหลังเราจะพูดเรื่องปฏิจจสมุปบาทที่ให้เข้าใจเรื่องนี้ดีกว่านะ In a few days, we'll discuss dependent origination, which will help you to understand these things even better. Thank you.